helid. Helid. Kuula. Pilvilehed tüünelt hellalt kaiguvad. Õrnad hetkel aimuvad. Lembus vallutab mu meeled. Helimõkked saavad hoo, elavad ja poognal kaunis kõlavad tiivad laota. Kõik mu hinge üksed paavad. Alustame 2016. õppeaasta lõpu aktuse kontserti. Ja kõigepealt mängi meile orkester kaks lugu. Esiteks Antonio Pugi ja teiseks Ludwig Bluesi. Nende lugude autoriks on Eero Hoovi. Thank you.
Karl Martin Kambeki kord. Tema mängib meile elementi sonatiini klaveri.
Eminit me veel tavalt ära ei lase. Ma mängib teise loo veel, Rootsi rahvaviis, kas tunned viisukest?
ilmselt jääb nõukogumine järgmises õppeaastas. Nüüd kutsume siia lavale saksofoni ansambli koosseisus Alex Tantsi, Karl-Walter Xaver, Karl-Sander Liiver ja meid aitab Kevin Märton trummidel ja ettekandele tuleb lugu nimega Limbo Rock. Thank you.